Wah, ada mainan teman-teman. Ada apa aja ini ya? Wah, tapi sayang sekali teman-teman, masih kotor. Ayo kita bersihkan. Kita ambil yang mana dulu ya teman-teman? Nah, kita ambil ini dulu teman-teman. Wah, kotor sekali. Ayo kita cuci. Wah, mobil sedan teman-teman. Keren. Kita dapat satu teman-teman. Mantul. Selanjutnya yang mana lagi ya? Wah, ini apa teman-teman? Kalian tahu tidak? Ayo kita cuci. Wah, mobil pemadam kebakaran. Keren, warna merah teman-teman. Sudah bersih teman-teman. Dapat dua. Mantul. Selanjutnya yang mana lagi ya? Wah, ini apa teman-teman? Ini mobil truk pengangkut barang, pengangkut batu juga teman-teman. Ayo kita bersihkan. Wah, keren teman-teman. Cerah banget ya warnanya. Kita dapat tiga teman-teman. Yang mana lagi ya? Nah, ini dia teman-teman. Kalian pasti tahu. Ayo kita cuci dulu. Wah, keren teman-teman. Ini mobil molen. Mantul kan? Dapat 4 teman-teman. Selanjutnya yang ini deh. Wah, ini mobil beko teman-teman. Ayo kita bersihkan. Kotor sekali ini. Nah, sudah bersih teman-teman. Mantul kan? Kita dapat 5 teman-teman. Selanjutnya yang mana lagi ya? Nah, ini dia teman-teman. Ini apa ya teman-teman? Kalian tahu tidak? Ayo kita bersihkan. Wah, lihat teman-teman. Ini mobil box. Keren. Kita dapat 6 teman-teman. Selanjutnya kita ambil yang ini nih teman-teman. Wah, kotor juga teman-teman. Wah, keren, ada gambar pesawat. Ayo kita bersihkan. Mobil box juga teman-teman. Keren kan? Wah, kita dapat banyak teman-teman. Selanjutnya ini teman-teman. Nah, wah. Ini mobil beko teman-teman. Tapi masih kotor. Ayo kita bersihkan. Nah, sudah bersih teman-teman. Mobil beko. Mantul. Nah, ini yang terakhir teman-teman. Besar banget ya teman-teman. Wah, ini truk kontainer teman-teman. Kotor banget. Ayo kita cuci. Wah, gimana cara cucinya ya teman-teman? Kotor banget. Wah, kotor banget teman-teman. Kita kocok-kocok dulu teman-teman sampai bersih. Nah, sudah terlihat agak bersih nih teman-teman. Lumayan. Ini dia teman-teman, mobil kontainer. Mantul. Ayo kita susun. Nah, keren kan teman-teman? Pengangkut mobil ini teman-teman namanya. Mantul. Banyak banget teman-teman mobilnya. Keren. Wah, mantul. Ayo kita hitung bersama-sama teman-teman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sama mobil yang besar ini teman-teman. Mantul kan?